Hunte tua tan ciang makaih Kha Siangtho minthanna le pahtawinate tang ta hen. Amen. Nei lai hunte tua Kha Siangtho mah nong makaih lai ta hen. Amen. A sem nop bang sem ta hen. Amen. A bawl nop bang bawl ta hen. Amen. Mimal kim tungah Kha Siangtho hong kibawl ziahziah ta hen. Amen. Upeng in hong dawn tua ziahziah ni. Praise Him. Hallelujah. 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 Lungdam hi. Adelaide a dingin ah pawlpi khempeuh Topa nungkal le tukal hong siksakin ei kiang tawh a zo ding hi ta maw, pawlpi khempeuh phial hi mai. In ah kei theih teng maw, in a sik kha in ah nakpi takin lungdam. Topa'n le masak le ko Melbourne lamah zong pawlpi pawlkhat sik ding om in tua khit takte US lamah pai nading vai zong om ahih manin ah tua lam zong na pai ding ing, thungetna tawh hong phawk un cih tua hong cial nuam ing. Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Takte hong tun zawh sawt nai lo hiah Malaysia Pasian min ka phat pihpih ka lawmpa Sia Daniel Sang hi in ah, Topa in hih lai munah amah tawh Topa hong phat khawmsak ahih manin nakpi takin lungdam. Topa in thupha pia in ah hong zatsak ngiat ta hen. Amen. Hong suk makai ding khawng in na sam leute i pulpit teng Pasian hong phat taktak le hong zan ding hi. Halleluiah. Pasian a phat mahmah, Pasian a it mahmah a tapa hi cih tua hong gen nuam ing. In ah ka nu tawh hong pai thei ung cih zong meiset nuam ing. In ah hih bangin ah kimuh khak man lungdam. Tua takte Topa min phatna lakhui zong hong puang in ah, tua sungah la Topa in thei cih la zong Topa in sathau nakpi takin hong nilhsak in ah, Malaysia khat in ah ka sanggampa in hong nusiat in ah lamet beidong ka kisuihsaih sawm in ah, hih la nong cawng in ah nong ten in ah ka nuntakna lametna hong guan kik in ah a nungta kik hi ing ci in ah teci hong pang in Kanaan ah nong inn zut kong bai ah hun zangin ka pai lai in ah, Kanaan hun ka zat takte aman teci pang in ah, a la hong sa cih bangin ah teci panna tampi tak om. Tua takte nunga ko Melbourne panin ah mawtaw i a tano a taih uh khat om ci leng maw, tua i a nu in ah zong tha ngah mahmah ing cih khawng ahi zong teci panna tampi tak a ngah khin hi in ah, Kawlpi a Sam AC pawlpite amau zong pawlpi thak khat hi in ah, tuate in zong tha na ngah mahmah un ah kiamna la ding kal nih bang septa in ah, lasa siamte sam in ah tua la tawh nakpi takin ah kiamna na zang uh cih khawng online ah zong amau na na ten uh in ah ka muh takte Topa min phat ing in ah, den takte Sia Lal in ah hong zuak in ci in ah, khui khat takte CD pen 10, USB pen 15 hi in ah, tha na piaksak leute Topa in hih late tungtawn in ah tha hong guan ngiat ding in ah lametna nei ing. Tua takte Topa min tawh khaici tuh nak le Topa in hun khat takte tu i tate zong la phuah siam la sak siam a piansakna ahih nadingin ah zong ka thungetna hi cih tua hong gen nuam ing. Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Tuni in ah ka gen nop thu tampi tak om in ah, tua sung panin ah i Topa Jesu Khazih sisan gupkhiatna thu mah tuni in ah hih lai munah gen ding hong khentat mai ing in ah, Johan masa lian 1 a neu 7 bina, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Amen. I sinkhiat kammal Topa in a thakin ei teng a dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. A suakta lote suahtakna hong suaksak ta hen. Amen. A dam lote damna hong suaksak ngiat ta hen. Amen. A kihem mite kiphelna hong suaksak ngiat ta hen. Amen. A Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Amen. Israel mite Egypt ah kum 430 sung bang thaltangin a om in, suahtak nading hanciam in a pilna siamna teuh suahkhia in hi mah taleh suahtakna ngah zo lo uh hi. Suahtakna ngah zo lo ahih manin ah Pasian in a makaipipa uh Mosi hopih hi. Mosi aw, Egypt leitang panin ah na suakta ta ding uh hi. Egypt leitang na nusia ta ding uh hi. Tua ahih manin ah hih bangin hih un. Tuu na go ding uh a, a si bang tungah na zuk ding uh a, tua a si ka muh tak ciangin ah vantung mite in ah tua si ka muh takteh tua in suahtakna kong pia ding hi ci-in ah Pasian in ah makaipipa Mosi kiangah vaikhak in, Mosi in zong mi tengteng ah na na gen hi. Pasian in zong tua takteh vantung mite hong sam in, Egypt ah ka mite kikona aw za khin ta hi. Amau kikona panin ah, haksatna panin suaktasak ta ding ka hih manin ah hih bangin na na sem ding uh hi. Egypt ah na pai ding uh a, inn khat khit inn khat pai kawikawi in bang tungah sisan kizut maw kizut lo cih na en ding uh a, sisan kizutna inn ahih nak leh a sung bangbang a piang zongin bangmah na cih kei ding uh a, sisan a kizut kei limlim nak leh a sung bangbang a piang phial ahi zongin ta upa pen na that nung ding uh hi ci-in ah Pasian vantung mite vaikhak hi. Vantung mite zong Egypt ah hong pai pah lianin inn khat khit inn khat hong sit in ah bang tungah sisan a kizutna munte paisanin a kizut lohna munte ta u pente that nung pah lianlian hi. Tua leh inn khat ah bang thu hong piang hiam cih leh, bang tungah sisan kizut lo, kizut lo hanga a sungah omte, Pasian phat Pasian bia, Myanmar lua bang khansa kei, a gamtat hoih mahmah innkuan zong hi. Hi napi in tua vantung mi in ah bangbang hi zong hihte in ah Pasian phat a Pasian bia mawk hi takteh bangmah cih kei ning ci-a a paikhiat sawm leh Pasian in hopih lian. Vantung mi nang tua lai munah bangah bangmah hi lo. Topa amau nang phat uh hi, nang biak uh hi. Tua hi leh bang tung sisan a kizutna ci, sisan bel kizut kei ci. Kong vaikhak khin ve leh bang tungah sisan a kizut kei limlim nak leh a sung bangbang a piang zongin that nung ding kong ci ve leh ci. Tua lai munah om innkuante gamtat zong hoih, Pasian a phat zong hi napi in bang tungah sisan zut lo ahih manin ah thah upna ngah uh hi. Mun khat a pai leuleu bang tungah sisan kizut kei sam napi in ah a sungah om innkuante kitawng kisel, mi zak lo kitawng zong thukhat lai lektang mi khempeuh zak dingah hong kitawng kisel ahih tak ciangah vantung mi zong hih peuhmah Pasian min daisak, Tapidaw min daisak ci, that nung dingah lut leh Pasian hopih leuleu. Vantung mi nang tua bang hih sawm ci. Topa amau kitawng kisel uh hi. Nangma min hong daisak hi, Tapidaw min daisak hi, a ci leh. Tua hi leh bang tung sisan kizut maw kizut lo ci leh, bang tung bel sisan kizut sam hi ci. Kong vaikhak khin ve leh bang tungah sisan a kizut limlim nak leh a sung bangbang bangbang piang ta leh bangmah cih thei lo ding kong ci ve leh ci. Tua lai munah om innkuante siangtho zawhna, hoih zawhna le ginat zawhna nei lo hi mah ta leh bang tungah sisan hang suahtakna ngah uh hi. Tua sisan pen bang etsakna hiam cih leh Calvary singlamteh tungah a luangkhia i Topa Jesu Khazih sisan etsakna hi a, tua sisan upna tawh belin na san ahih leh nang hoih maw hoih lo cih hong gen lo. Kam tuang pau ngah maw ngah lo cih zong hi masa lo. Lam thei maw lam thei lo cih zong hi lo. Tua sisan na bel limlim nak leh kilawm maw kilawm lo cih om lo. Jesu Khazih sisan hang suahtakna ngahte hi hi. Amen. Tua sisan pahtawi in a khut beng ni, Topa pahtawi hi. Halleluiah. Siapipa Martin Luther a zungkhan sungah thu ngen in a Pasian kiho in om laitakin dawimangpa Satan laibu a sah mahmah khat tawi in a hong lut hi ci. Hong lut, Martin Luther aw, nang midik hi, mi siangtho hi na kici hangin ah na mawhna tam mahmah hi, hih laibu sungah na mawhna bekbek om hi ci. Lak hi ci. Aman zong Martin Luther zong a et leh tua laibu sungah a mawhna bekbek kigelh takpi hi ci. Nial ding khat zong om lo, nial ding khat zong om lo. Man mahmah. Tua leh Martin Luther bang ci dawng hiam cih leh, dawimangpa aw, mawh mah hi, hiam mah hi. Ahi zongin Johan masa lian 1 neu 7na sungah a Tapa Jesu Khazih sisan in ka mawhna khempeuh hong sawpsiangsak khin ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in mawh mah ni, khial mah ni. Ahi zongin a Tapa Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh sawp khin hi ci a i upna le mawhsak thukhenna tawh kipelh dingte hi hang. Halleluiah. Tua sisan pahtawi in khut beng ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. La khat san Topa pahtawi ni. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam. Tua si hang bek ka kha tawldam. Mawhna teng beisak hi. Aw lamdang, aw lamdang hi. Tua sisan luang gum khutte lak khawm sa in pan phul vantung dong a, vantung dong a la in. pawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka, mai zo diam tua zahpi, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha sin sawpi. Ahi hang manpha sin sawpi. Mawhna teng beisak hi. Mawhna teng bei. Aw lamdang hi tua sisan luang. Aw lamdang hi tua sisan luang. Kumpa pangpan phul vantung dongah la in sa ni. Vantung dongah la in sa ni. Amah pha bel sisan. Tua sisan pahtawi khut beng ziahziah ding hi a. Tua sisan hangin eite suahtakna ngah thei hi. Halleluiah. Israel-te Egypt panin a hong suakta in ah khua hong zin uh a, Jericho kulhpi cih khat sim ding hong nei uh hi. Tua Jericho kulhpi pen tua hun a ding nasia mahmah ahih manin mihing tha tawh amau zong kihta uh ahih manin Joshua in ah kamtai mi nih sawl in ah na thaulangsak hi. Tua kamtai mi nihte zong Jericho kulhpi hong lut takteh kulh kongcingte in ah mu in, security-te, thuneite in ah hong delh in, hong kidelh ciang theih takteh Joshua i kamtai mi nihte zong hong tai in ah, hong tai, hong tai in ah koi ah bu hiam cih leh Rahab a kici numeinu khat i inn ah hong bu hi. Tua Rahab i cih pen numei kizuak hi in, numei paktat hi in, mi mawh mahmah, mi kina het lo khat ahi hi. Rahab inn ah hong buk tak ciangin ah thukante hong tun ma-in Rahab in ah tua kamtai mi nihte a inn tungah angsual kung kawmah sel hi. Tua thaulangte hong tun tak ciangin, Rahab aw, na inn ah minam dang mi nih hong lut hi. Ka mit uh tawh ka muh uh hi, hong khem ken ci-in a gen leh Rahab in ah hong lut mah hi. Ahi zongin no hong delh ciang theih tak ciangin hih lam tawnin pai khin ta hi, delh in ahih leh pha ding uh teh ci-in ah khem in delhsak hi. Tua Joshua i kamtai mi nihte, thukan mi nihte kiangah Rahab in bang ci hiam cih leh, note pen Israel mite na hi uh a, Judah, Egypt gam panin na Pasian bangci bangin hong paikhiatpih ci-a kipan na thu ko na na zaza hi ni lo. Note pen Kanaan gam lut dingte hi uh ci-in ah na Pasian uh nakpi takin hong ompihte hi uh teh. Tua ahih manin hih Jericho kulhpi zong na Pasian uh note khut sungah hong pia ding ahih manin, hong piak tak ciangin ken note nuntakna hong honkhia kei manin kei hong mangngilh kei un, kei tungah thupha bawl kei un ci-in ah hong gen hi. Hong gen tak ciangin tua kamtai, kamsang, sawltak mi nihte in zong, Joshua i kamtai mi, thukan mi nihte in zong, aw, mah hi, tua ahih leh na pia leng pah aw, khau a san khat na na kha in. Tua khau san om nak leh a sungah omte in suahtakna ngah ding hi. Na suahtaksak nop, na it na ngaih deuh om leh zong tua inn sungah na na sam inla, tua inn sungah om limlim nak leh, om a khau kisukhun nak a ahih leh a sungah omte si na to ta uh. Ahi zongin ah tua inn sungah om lopi khat a sih leh ko tawh kisai lo ding hi ci-in ah thuciamna na bawl in, amau zong Joshua kiangah hong ciah kik hi. Joshua le a khuaite in ah Jericho kulhpi sim dingin ah hong pai uh a, Pasian i sawlna bang kimkot in ah ni khat khat vei ta kimkot in sagih vei hong kimkot khit tak ciangin pengkul mut in, khut beng in ngot takteh tua Jericho kulhpi cim zihziah hi. Mihau penpa inn zong kicim, kulh kongpi a sang pen zong kicim in, mipil penpa inn kicim, mihoih penpa inn kicim in, himahleh kicim lo inn khat bek om a, tua pen Rahab a kici numei gina lo nu i inn ahi hi. Bang hangin tua Rahab i inn kicim lo hiam cih leh, aman a padem pah ah khausan na na khai hi. Tua khausan pen bang etsakna hiam cih leh, Calvary singlamteh a a luangkhia Jesu Khazih sisan etsakna hi a, tua sisan a belte gina in gina ta kei leh suahtakna ngah ahi hi. Khut beng in tua sisan pahtawi ding hi a. Halleluiah. Tuni mahmah in a zong eite gina in gina ta kei leh tua sisan i belh limlim nak leh suahtakna ngah dingte hi hang. Halleluiah. Rahab i cih pen a mawhte lakah a mawh pen nu hi. A gina lote lakah gina lo pen nu hi. Ahi zongin Rahab nangawn le ama inn a deihsak a suahtaksak nopte, khausan kikhunna inn sung a om nopte suahtakna a ngah mah bangin tuni-in vankham hupi tun theih nadingin Jesu sisan i belhna ah hi leh ei hoih maw hoih lo ci hong ki-en lo a suahtakna ngah ding i hi hi. Topa minthanna teng ngiat ta hen. Amen. Japan gal lai-in ah gal hong do tak ciangin ah bang tawh gal do hiam cih leh sakol tawh gal do uh hi ci. Sakol tawh gal do in ah Sehlel gamah gal hong do takteh lopate keu ripiap in sakolte nek ding om lo hi. Om lo ahih manin amau zong zumpite kiangah hopih in ah i gal dona sakolte a gil lo kial hi. Tua ahih manin a nek ding uh an hong puak un, lopa hong puak un ci-in ah laikhak uh hi. Tua leh helicopter khat hong leng in ah lopa hong puak ding hi inteh ci-in lawp mahmah a, tua leh helicopter i a khiat an van en a leh lopa hi lo in ah ni kha miat man bekbek khiat uh hi. Amau zong heh lua, bang hang a sakol nek ding an hong puak un ci a ni kha miat man hong puak nei uh hiam ci-in ah a zumpite hopih uh a leh, hi lo hi, tua sakolte bulhsak limlim leuteh tel ding hi teh ci-in sakolte tua ni kha miat man a bulhsak uh a leh a bulh khit phit a tua sakolte in lopa a keu lipliap pen a nim dildial a hing sitset a mu in ah nek a cin ne in a thau hong dim kik hi ci. A taktak a lopa pen a hing hi lo hi. Ni kha miat man a bulh takteh a hing a mu a a na ne uh ahi hi. Tua bang ngeingei mah in eite pen mi hoih hi het lo in, mi gina hi het lo in, himah leh Jesu Khazih sisan tawh Pa Pasian et takteh a gina lopi mah gina a hong mu hi. A hoih lopi mah a hoih a hong mu hi. Halleluiah. A siangtho lopi mah a siangtho a hong mu hi. Pa Pasian hi. Khut beng tua Topa pahtawi sian. Tua manin tua sisan i belh ding tangsak hi. Halleluiah. Tua sisan mah i belh pen ahi ding, i suan pen ahi ding thupi hi. Tua ni Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Khatvei lai-in ah tangval hoih mahmah a gamtat zong a sia lo khol lo tangval khat om in, a lawmte in ah he kimawl ding mi khat kitangsam ahih takteh nang zong kihel in ci-in ah sam uh hi. Amau zong hong kihel in kitel khial in ah a lawmte khat hong that lum kha hi. Hong that lum khak tak ciangin thong inn ah, mi thatte thong inn ah kipuak lian in, thong inn a tung takteh a khuapihte in ah, "Wa, Pau Hu pen mi gina hi, mi hoih khat hi, a khut khial kha pak hi," ci-in ah kumpipa kiangah thumsak hi. Thumsak takteh kumpipa in, "Aw, tua bang ahih leh," ci-in ah Pau Hu a suahtak nading lai gelh in ah khopuan khat silh in, tua a suahtak nading lai ip sungah guang in ah thong inn ah hong pai in Pau Hu kiangah hong pai hi. Thong inn hong tun tak ciangin ah, tua kumpipa in ah, "Pau Hu aw, lungdamna thu hong gen nuam ing," ci hi. Tua leh tua Pau Hu in ah, "Ken lungdamna thu za nuam keng. Den na zong Pasian thu gen dingin evangelist pawlkhat hong pai in ah hawlkhia khin hi. Nang zong bangmah hong gen ken, bangmah za nuam keng. Paikhia in, na paikhiat kei leh thong kong cingte kisam ding a, kong vuasak ding hi," ci ahih manin kumpipa zong, "Tua hi leh nang deihtelna hi hen aw," ci-in ah paikhia hi. Kumpipa paikhiat khit tak ciangin ah thong kong cingpa pai in, "Pau Hu, den a hong pai pa kumpipa hi ven," a cih leh, "Aw, kumpipa maw?" a ci. "Hi ven," ci leh, "Aman na suahtak nading lai zaw ip sungah guang a hong pua hi ven," ci. "Aw, tua dan hi maw, aw, tua hi lo sapsak kik un," ci-in ah a sapsak kik leh kumpipa in ah, "Ken hun nei nawn keng," ci. Tua ahih manin na khempeuh in hun nei ahih manin a hun om lai-in Pasian thu letkhan in thupi hi. Kumpipa in ah, "Ken hun nei nawn keng," ci-in paikhiat zo lo hi. Tua leh mi thatte khuapi laizangah kikhailum ahih manin a kikhailum dingin ah tua Pau Hu kipaipih a, a kikhailum ma-in ah thu kidong hi. Media-te in ah, "Pau Hu aw, nang den takteh kikhailum ding ci leh, na kikhailum ma-in ah gennop na nei hiam?" ci-in ah interview a bawl takteh, "Hi mah hi, kei den takteh kikhailum ding hi. Ahi zongin ka kikhailumna pen ka mawhna hangah kikhailum hi ci-in hong kiciamteh kei hen la, hong kiciamteh kei hen," ci. Bang hang hiam cih leh, ka mawhna pen kumpipa in hong maisak in, ka mawhmaina lai zong thong inn ah a puak in hong pai khin a, ahi hang ken tua ka mawhmaina thu thudon lo hi. Tua ahih manin kei kikhailumna pen ka mawhna hang hi nawn lo a, ka mawhmaina thu ka thudon nop loh man ka kiphatsak manin kei a kikhailum ding hi zaw ta hi, ci-in ah na na gen hi. Tua mah bangin u le pa, u le naute, i mawhna khempeuh Jesu in Kalvari singlamteh tungah a sisan tawh phisin khin ta hi. Siangsak khin ta hi. Beisak khin ta hi. Puakhia khin ta hi. Mi mawhmai hi teh. ahih leh bangci hamphatna ngah thei ding na hiam cih leh, tua na mawhmaina thu thudon a, aw kei mawhna Jesu in phawksak aw ci-a um a na san ding kitangsan. Halleluiah. Jesu in Calvary singlamteh tungah mawhna a puak laitakin, Buddhist-te mawhna pua a, Hindu-te mawhna pua a, Christian-te mawhna pua a, biakna khempeuh laipiante nangawnin mawhna, leitung mi khempeuh in mawhna pua hi. Leitung mi khempeuh in mawhna pua in a sisan tawh leitung mi khempeuh mawhna sawp thiangsak khin ta hi. Tua hi leh kuate vantung tung ding? Christian-te maw hi tuan lo, Muslim-te maw hi tuan lo. Kuate tung ding hiam cih leh, aw ka mawhna hong kisawp siangsak khin ta maw ci-a upna tawh a sangte tua lungdamna thupha ngah ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Mi khempeuh in mawhna kisawpsak khin hi a, a kipuaksak khin hi a, laipiante a hi ta leh kipuaksak khin a, a um mite in suahtakna ngah ding hi. Halleluiah. Amen. Dena a kikhailum ding pa Paul in ah, kei pen ka mawhna hanga hong kikhailum in hong kiciamteh nawn kei hen la, ka mawhmaina thu ka thudon loh man hong kikhailum hi ci-in hong kiciamteh ta hen, a cih mah bangin mi khempeuh mawhna kimaisak khin ta a, mawhna tua Jesu Calvary singlamteh tungah mawhna thaman hong thuaksak khit phet a kipan mawhna hanga hell pai nading lampi om nawn lo a, bang hang bekin hell pai lai ding na hiam cih leh, na mawhmaina thu na thudon loh man bek a hell a pai lai ding na hi. Topa in kigen sang thu zong tangsak ta hen. Amen. Na mawhna mai ahih lam na thudon nop loh man bek a hell pai ding. Mawhna khempeuh Jesu in siangsak khin ta, puakhia khin ta, beisak khin ta. Amen. Kuate bek hell pai lai ding? A mawhmaina thu thudon lo a, a um nuam lote. Dena Paul in ah, kei ka mawhmaina thu thudon lo ka kihihsak manin a kikhailum ding hi, a cih mah bangin a mawhmaina thu a thudon lote bek hell pai lai ding ahi. Tua ahih manin tuni in Jesu Khazih sisan in ka mawhna khempeuh hong sawpsak hi ci na um a ahih leh, na gamtat hoih maw hoih lo ci hong ki-en masa lo a, hong ki-en lo a, nang siangtho zo maw siangtho zo lo ci hong ki-en lo a, nuntak tawntungna hong kipia ahi hi. Halleluiah. Tua Jesu nei a, tua Jesu itna tel a, tua Jesu na sanna ah hi nak leh, gamtat hoih a kul leh aman damdamin hong puak toto zaw ding hi. Halleluiah. Nang i hoih lo, nang i hoih ding a thupi masa hi lo a, na sungah na angel hong kilaih photphot leh a pualamte damdamin hong dam toto ding hi. Topa in kigen sang thu zong telsak ta hen. Amen. Inn lamah ui kilungkhawi mahmah in ah, ahi zongin ah khatvei tua ui pen naupangte i an a hun man kipia zo lo ahih manin naupangte dailenna bangsa in ah inn hong lut ciangin i nu i pate in ah tua ui hawlkhia un, i an bel tung khawngah bang kha in teh ci-in hong hawlkhiasak in, paikhia nuam kei leh singkhuah peuh tawh munphiah peuh tawh hong satsak in hong hawlkhiasak hi. Tua ui a it lo maw cih leh, it a kikhawi hi a, bang hanga kihawlkhia hiam cih leh, a tungah ek a ban man, nin a ban man ahi hi. Tua ui hawlkhia in a paikhia nuam lo takteh suikhia maw san maw in i hawl takteh mah zong deihtakin gu in hong tai zingzing, ni in nuai kul tawng peuh ah hong bu in ah, nitak khua mui ding hi ta, hong ciah ngam lo, lau lua ahih manin hong ciah ngam lo in hong takteh hawlkhia un ci-a hong sawl i nute mah lunghimawh hi. Hawlkhia un ci-a hong sawl i pate mah lunghimawh in, i ui tu dong hong ciah lo hi. Hong zong un ci-in amau mah lunghimawh penpen hi. Tua tak ciangin ah zong in ah i muhmuhna panin ah ui sam in, inn tual ah a nin teng khempeuh sawpsiah in inn sungah kilutpih hi. Tua mah bangin bang hangin Pasian Eden huan panin eite hong hawlkhia hiam cih leh, mawhna, mi mawh mi khial, i si mawhna si, singgah nek a kipan i si mawhna si, i sa mawhna sa ahih manin Pasian in mawhna tawh om khawm thei lo ahih manin hong hawlkhia hi a, hong it lo hi lo hi. Uino kihawlkhiatna pen it loh man hi lo a, mawhna hang, a nin hangin a kihawlkhia hi. Ahi zongin khua mui ding hi ta, gupna ni tum ding hi ta a, inn i zot kik theih loh takteh a tapa tawh hong zong kik pa Pasian ahi hi. Halleluiah. A tapa sisan tawh i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak in, tua i upa le eite Pa Pasian inn sungah a lut kik thei dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu Khazih sisan in eite mawhna hong sawpsiangsak khin hi. Nang i hoih lohna, lungngai in kisuangsuang nawn ken. Jesu na upna ah ahih leh tua na mawhna khempeuh hong kisawmsiatsak khin ta hi. Halleluiah. Amen. Khatvei lai in ah tangvalpa khat in ah nungak khat ngai in ah, tua nungaknu pen a lawmte in ah a kingaih lam thei takteh, nang tua nu na ngaih zawzen, hong gen phot lo a ci in ah kuppih uh hi. Hong gen phot lo a, a nu a pa thu zong mang lo a, zingsang a ut hunhun khawng a tho a, mun zong phiat nuam lo a, a ut bangbang a gamta kha hi ven, hong kuppih sam lo a, ci in ah na na gen hi. Ahi zong tua tangvalpa in ah it mahmah, ngai mahmah khin ahih manin, ama lungsim sungah tua numeinu a gamtat hoih deuh leh, hong gina deuh leh cih peuhmah tangvalpa lungsim sungah om lo ahi a, it mahmah khin, ngai mahmah khin ka hih manin, ka itna hong sansak leh bek ama lungsim sungah om hi. Tua mah bangin i Pa Pasian zong nang le kei it mahmah ahih manin, a gamtat hong hoih deuh leh cih Pa Pasian nei lo hi. A zudawn hong khawl phot leh cih nei lo a, a zateng hong khawl phot leh ci lo a, a hihna bangbang tawh ka itna hong sansak leh, a hihna bangbang tawh kei kiang hong zuan leh ken puah nuam sing, ken ginasak nuam sing cih bekbek i Pa Pasian lungtang ah om hi. Halleluiah. Na siangtho masak ding hong kal lo a, ama itna sanga ama kiang na zuan ding Topa in hong kal hi. Halleluiah. Ama kiang na zuanna ahih leh aman a kitangsam bangin hong puah toto ding a, a kitangsam bangbangin aman hong bawl pha toto ding hi. Halleluiah. Amen. Vekpi in ah dingto ding hi hang. Bangin ka mawh sawpsiang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Tua Jesu si bekin eite hong suaktasak thei hi. Sia Daniel hong paito henla, hih la hong sakpih henla, hih la tawh i Topa kiang zuan khawm leng ut hi hang. Tuni in ah tua Jesu Khazih sisan hangin midik mi siangtho ngah i hih manin i lungdam. Tua Jesu Khazih sisan hangin midik mi siangtho tanna hangin lungdam a ko nuamte a mai-ah hong pai ngiat un. Rahab mimawh pen nu nangawn a maisak zo Pa Pasian in nang mawhna